Pocok. Pocok. Lupa kali aku tadi sore yang belanja ke pasar itu. Minyak nggak ada, minyak goreng. Belikan dulu nah. Besok pagi kan belum buka itu jam 5 atau 4.30 itu kedai itu. Ah, malas aku ah. Malas aku sekarang bergerak ke mana-mana. Ah, lagi pun udah malam ini. Udahlah, ah, nah, sebentarnya itu. Baru kuambilkan senter ya. Aku udah mau tidur tadi, terus teringat aku, minyak gorengku rupanya besok pagi mau masak gitu aku. Nah lah, tolonglah dulu, Pak Ucok. Ah, kalau pakai senter pun tidak juga nanti gelap itu ah. Takut aku. Kalau nggak, kalau pergi sana ah, aku nggak mau aku. Lagi pun nanti malam dingin ini, masuk angin nanti aku. Wah, nggak mau aku. Oh, takut kali katanya bapak-bapak. Ah, Parlian, ayo kawan dulu mamak ke kedai tulang itu yuk, belikan minyak. Bapakmu katanya takut. Ayo, Mak. Ke mana bapak ini? Masa beli ke kedai sana pun takut? Percuma dah bapak-bapak. Ayo, Mak. Ayo, ayo, ayo. Aneh kali bapak itu, Mak. Disuruh beli minyak aja pun ke kedai sana, takut. Ah, nggak tahu aku, ayolah. Ah, udah gelap ini. Ah, habis pula rokokku. Masih buka ja kedai sana. Mana tadi kubikin uangku ya? Mana tadi dompetku? Ayo, nah, ayo, cepat kita. Ah, besok kau sekolah. Sebelum tidur nanti gosok gigimu, cuci kakimu, baru tidur ya. Iya, Mak. Belum. Eh, kau mau ke mana, Pak Ucok? Mau ke kedai sana, Mak Ucok. Ah, pas pula tadi mau merokok aku kan, kutengok rokokku habis, jadi mau kubelikan dulu. Oh, sini ma Parlian. Sekalian cucikan kakimu, tidur kau ya, gosok gigimu. Hebat kau ya, Pak Ucok ya. Tadi bagus-bagus kau kusuruh beli minyak sebentar ke kedai sana, mau kau? Banyak kali tadi alasanmu kan, yang kau bilang kau ngantuk, apalagi kau bilang kau takut. Tidak, giliranmu mau merokok, kau habis rokokmu, langsung mau pergi kau. Ya namanya habis rokokku, Mak Ucok, udah mau merokok kali aku. Ya pergilah aku belinya. Gitu ya. Tadi pun kan kusuruh beli minyaknya kau. Kenapa kau nggak mau? Tidak, giliran rokokmu nggak ada, langsung kau mau pergi. Apa maksud dan tujuanmu? Ya nggak ada sih maksud dan tujuanku, Mak Ucok. Ya maksudku dan tujuanku bagaimana supaya aku merokok. Itunya makanya aku mau pergi. Gitu ya? Hebat kau ya. Tadi alasanmu sama aku apa, Pak Ucok? Kusuruh kau beli minyak tadi. Kau bilang kau takut masuk angin kan? Dingin. Apalagi takut gelap kau bilang tadi kan? Sebentarnya, Mak Ucok. Habis nanti kubelikan rokok itu langsung pulangnya aku. Nggak bisa. Nggak bisa, kubilang nggak bisa. Tadi pun waktu beli minyak itu, kubilang sebentarnya. Tapi kau mau? Hah? Jangan giliran hanya untuk pribadimu langsung mau kau pigi. Jangan kau pigi. Sebentarnya, Mak Ucok. Ah. Tadi pun sebentarnya. Tadi banyak kali alasanmu. Cepat, tidur, tidur. Nggak ada itu. Nggak usah kau merokok. Udah, masuk kau kamar, tidur kau. Ah, giliran mau pribadimu, mau cepat-cepat kau. Hanya beli minyak aja pun disuruh, harus ada alasanmu. Giliran rokokmu nggak ada, langsung kau mau lari. Eh, Pak Ucok. Pak Ucok. Oh, Pak Ucok. Ah, Mak Ucok. Lengan, ah, di gurang. Sini tanah-tanah, sini tanah-tanah ai. Biar sini nggak keserupun nih. Jadi? Lagi sulap pula. Mangalap aha. Aha. I lemna torlokot di bolo tu Solok mangan tu dia. Ate goarni. Lem aha? Aha dong do bolo ni lem i torlokot di bolo na tangan. Mohop di. Oh, lem aha dokkon ma. Dia dokkon tu parlapo ya hope. Lem na lokot dia ningku, sude do lem lokot. Na lokot tu do bolo lem. Atau me. Apa bingung lem. Lem alat teko, ima alat laong, i boto parkurin dongan i laong. Adong, adong kurin, kurin lem songon i. Adong laong mana na. Jadi sada na kurang kepeng mon. Oh, bolo pala hurang 2000 lak subuta bammu. Oh, lem. Alat teko. Alat teko. Oh. Permain ni do pala hurang 2000. Ala lem ala kita idokon. Hurang muse manuk kepeng non. Songon na so hea do be goar ni lem i. Tek na arga do nunga i. Ninna Pak Ucok on, holan mangalaphon ninna. Ai ni do lapo. Ah, nga marhata i maralap amanta i ngoni. Sarupa do tong. Duet ni asal pajumpa. Gok hatana. Asa pe jek ingkon dibahas. Siboto solot ni katop angkeon. Ah. Kan Mak Ucok, alani ho do i. Gabe songon on do Mak Ucok. Ah. Mahua Pak Ucok? Eh? Mahua? Hah? Boasa muse alani ahu songon i? Alani ho ma da. Muse do. Ai ito pari parlapoi ahu, alani ho do i. Ah. Boasa ito pari parlapoi ho? Alani aha? Kan manortor lem do husuru ho. Boasa gabe ito pari? Ai, Mak Ucok. Hupangido nangkin lem songon na nidokkonmi goarna. Alai ito pari ahu. Pola sahat ma nangkin disi. Le, ido saja lem alang tengkon ningku. Baru dipatangkas, aha ni mulai inna. Alang tengkon jo le ningku. Ito diroro ahu ito pari, ito pari tunjangi usi. Ah, itunjui bohingku acintian. Ah, ah, ah. Mekil lu, Bio. Ah, sini, sini. Ah. Ada yang mau itu amanta i. Ido sada lem le. Alang tengkon ningku. Ai mulai inna. Alang tengkon le ningku, tunjangi usi. Ah. Dirapu ini. Ah. Molo dirapu. Ah, baru. Eh, kan didok songon nidokkonmi do. Eh, lem, alang tengkon ni muba ningku songon nidokon tu parlapoi. Nidokon. Oh, nda salah. Ai, boto amanta i paremosi. Songon i muse nidokon. Salah, di mana salah? Di mana salah? Ndang lem alang tengkon. Jadi aha do? Lem ala teko. Songon i nidokon tu ho. Lem alang tengkon nimmu, bau do. Alang tengkon. Oh. Ito pari, oh, na, oh, mangalap. Oh, mangalap, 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 mangalap. Ah, ito pari, oh, ulang, alap, ayo. Bau apa ini? Eh, Pak, nda pulang ya, Bapak? Pak, ada kabar gembira. Kabar gembira apa, Parulian? Itu, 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 Bapak tengok itu, Pak. Ih, wow, durian. Dari mana itu, Parulian? Eh, Pak, Pak, yang dikasih Bos Ornoknya tadi itu, dua dikasih. Oh, dikasih Mak Sorno pia dua. Jadi, kenapa tinggal satu? Mana satu lagi? Nah, kami makan tadi, Pak, sama Mama. Oh, iya, iya. Jadi, kenapa nggak kalian makan aja dua-duanya? Ya, enggak lah, Pak. Masa sama Bapak nggak ada, kami makan dua-duanya? Mana boleh kayak gitu, Pak. Harus ada sama Bapak. Oh, iya juga, Parulian, ah. Iya, kalau gitu, ayo kita belah, yuk, kita makan, yuk. Ayo, Pak. Suka kali tuh. Ayo, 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 ayo. Bapak aja, Bapak aja. Bapak aja yang belah. Nanti kena tanganmu, nggak tahu kau itu. Aduh. Mana si Budan? Mana si Budan? Masih mau jadi itu? Masih lah. Budan, Emi, nggak mau kau durian, Budan? Ayo, ayo, kita makan durian. Oh, durian. Mantap. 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 Wow. Ah, ini. Makan, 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 makan. Kubelahkan ini. Agak. Untunglah kalian tinggalkan sama Bapak. Wow. Durian yang mantap nih. Aduh, aduh, aduh.